Pamiarsa, pangupaya mecikang titik nol Kota Singaraja sampun resmi kakawitin. Sampun mabongkar ring wewidangan rumah jabatan Bupati Buleleng kantos Gedung Wanita Laksmi Graha antuk ngawitin mecikang penataan pusat kota. Daweg sawatara rahinane lintang, alat berat sampun kapanggih mongkar wates wangunan rumah jabatan Bupati Buleleng. Pamongkaran taler kamargiang ring ajeng Gedung Wanita Laksmi Graha saha kantor Satpol PP Buleleng. Raris ring kantor DPRD Buleleng sampun mapasang boplank nyinahang pacang mabongkar. Ketua DPRD Buleleng maosang, prabea sane kasiagayang 25 miliar ring pawangunan titik nol puniki sane kaanggen cihna kahanan Bulelenge sane riin. Akan menjadi miniatur yang kita nyata lihat oleh masyarakat Buleleng secara menyeluruh dan akan memberikan dampak positif dan tontonan secara utuh kepada masyarakat Buleleng, baik dari pelosok masyarakat yang di timur, di barat, di tengah, dan di utara. Itu yang memang kita harapkan dan sekaligus memantik sebuah monumental bagaimana Sunda Kecil dulu dan bisa dibangun dengan baik hari ini. Wewidangan inucap pacang kabecikang dados ruang terbuka sane representatif saha sayan luih. Pemerintah Kabupaten Buleleng maosang, mecikang titik nol punika dados bahan pangupaya ngluihang kawentenan Kota Singaraja sapisanan nincapang rasa degdeg kramane. Yasri Yuli, Bali TV.